Assalamu alaikum. Ruáingga zobanor mazé uggwá hóbor hoó diye. Aijja 2000, 4000, 3000 gór fúrai de bóle, endilla falana tonzim uggwá banaiyé, falana in banaiyé, dosana banaiyé. Galor sépkin gola fúrai bóle, ruh gola sóa gorá bóle. Hone fúnodde? Hone saádde, hone fúnodde? Húni ki goródde? Fótana kélar niyolor hánna uggwá nái. Hín sus nái to. Ho bosór óiye? Duniyar mazé gobá zaite zaite, sábut zaite zaite, dokument zaite zaite, kuare zonicát cúru óigiyoi. Zonicát cúru óiye, zonicát elani. Híya bade yó aró sóbir lager, aró farar mazé edún gór fúrai diye, edún manúic fúrai diye, edún manúic barer, edún sábut toiyar gorer, ín kiyólla hoódde hotá ín? Eé, córom, háiya, forda kessú nái. Kessú nái haram. Eé, báfi só sai nizor ahól gorí. Ki fúnodde hare? Fúnai aibó de ki? Ói aibó de ki? Hone fúnodde? Hone goródde? Hoó sai mare ekkána gorí. Honikka hoi faribá né? Social mediar mazé media hodún banaiye banai zasé, sirif ekkán zobanor mazé, Ruáingga zobanor mazé, hotá hodún hoi hoi folana farar mazé edún fúrai diye, folana zulum gorer, folana manúic hodún bóle Mog bagiye ziyolot gele endilla eri der, folana hoóde statement leker, híyan Cúmong hoóde endilla gorí tuler, hoóde folana tuler. Cúmong e yar agottú hoi giyé manúic dóijjil de yá hori gil. Cúmong e manúic dóijjil de yá hori gil. Ehón taim mazé aái Mog manúic ziyolot gela ede manúic inor kanun ki kanun, hone disturb goijjé de ín kiyólla hoó foredde? Há? Ín añára no hoi de hotá, buijjó né? Hoilé zobinor hók, zobinor azadi, zobinor meri. Ribudi kemor mazé hodún fati bainné diye, elomdar fúlai de, híine nac gorí félaiye, hobar no onora? Hoddúr dure foóñsai diye. Ehóno to híine zobin tuadde no, azadi tuadde no. Buijjó né? Koumore ribudi kemor mazé hítarare respect goríbolla, hítarare support goríbolla, hítarar mon mouji koumore mari, buijjó né? Koumore mari, leadership dibolla buli leaderore support goríbolla. Ehóno to bout dilla bout kisimor fati ókkolor nam di leadere goríbolla zasé, susiyan loi bori to. Susiyan loi bori de koumore respect goríbolla. Koumore hítarare kobza goríbolla, koumore respect goríbolla. Ei zinis yián loi bori de. Hítarar bútore ar kessú nái. Buijjó né? Elaka forok gorí, elaka tani, ribudi kemor mazé manúic hodún banai, dola bazu gat di, ek paiththá moloi mastor buli hoi, koumore háde maijjó, háde mari, háde mara bái, zobinolla merilla kessú ham no goré. Hoi faribá né andolo tuáñra? Hoi faribá né añárar monti? Zobinor hókore, zobinor merire, zobinor azadire hone duru goijjé, hone hótom goijjó, hattor uore hótom goijjó. Aijja duniyaiye añárar mabela yián, doriyar mazé edún manúic mori giyé de. Uggwá uddá matoniya nái de hoi faro né? Uggwá uddá manúic tuinna uddá nái de. Heddur, heddur, heddur foóñsce, foóñsce goi diya. Ribudi buli hoi, manúic hodún niyoli, toon bosór tiya maincé mana goitté goitté. Toon bosór tiya maincé mana goitté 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 no funo. 5-6 házar koum zasé doriyaiye hábalaiye, ín duniyaiye hoi fare. Mane tuáñrare honikka zaite hoiyé de no, niyolte hoiyé de no. Tóile tuáñrar mara, tuáñra morer goi, maincé zikir goríbolla to manir nái de. Heddur házar mara. Heddur foóñsce goi diya, ín kiyór zoriya? Ribudi, sirif ribudi kemor adde, ó koumor kobza leader banaibolla. Koumor kobza leader banaibolla, kuare sairó mikkati zobin óite, hók óite, azadi óite, ekkore koumor suc óite, beggín hótom goijjé. Hone? Ribudi kemot fati bainné duwa, e manúic íne. Manúic ínottú niyot ekkán no duiyan. Híinore laloc yián diye, tuáñra añárar hotá gín dóri adde, tuáñra ham ín goró, ikká zai no faile tuáñrare añára baáre loi zaiyum boi. Susiyan. Endilla laloc di dui fait gorí, ó koumore háde zulum goijjé, háde maijjé. Lekin uán no goré. Azadi gán hásil gorí, duk faiyé añárar meri gán, zobin gán, Arkan gán loi félaiye. Kub félai añára mukabela gorí, manúic ókkol banai añára decór bútore gólai di age, tagot yián. Yián gólai di, yián gorí baade, añárattú zetót tagot ói zaibo ki, añárar zobin, añárar hók, añára hásil gorí faijjum, yián no goré. Goijjé de honnán hóbor né? Zobin horé, hók horé, azadi horé, duniya horé, manúic horé. Manúic kúde mori gilé to tuáñra manúic nái haram. Kiyór zoriya? Ribu de kemor mazé, are monti kengke doñr doñr gal mari gal saiyó na. E hala undur, hala undur ókkol. Doñr doñr hala undur ókkol. Tuáñra sailé de asé, ó Afrika táiyar manúic tuáñra de loi giyé goi. Zongolor bútore táke de manúic tuáñra de loi giyé goi dari. Afrika táiyar tuáñra de loi giyé, Afrika táiyar zongolor bútore manúic tuáñra de loi giyé de. Mastor adde moloi kuala, e haddam Kuranor ayat foré. E haddam Borma hotá yó hoó, e haddam Mok hotá yó hoó, e haddam Ruáingga hotá yó hoó. Ar hodún moloi aiyé dari tari loi adde. Buzá dain mare. Añára beggín gole Arkan hásil goijjó, héne guzore. Otó ene? Sailé e koumor inor nosol, zobinor hók, zobinor azadi, zobinor tagot, zobinor suc, zobinor bútore edún koum bosi dóngon mondur mari félai de manúic inottú zegín no accíl. Kiyólla hobar né? Sirif baror hínore ledari siddi bolla, ledari banai adde koumore kobza banai bolla. Ehón títara kucit mazé yián. Añára suki dekí dóro tara zobin, tara zobanottí koumore revisit gora foribo ngodde. Koumore añárattí bana foribo, koumore revisit gora foribo ngodde. Sirif kucit yián. Kiyólla hobar né yián? Hé? Aijja Rohingya Salvation Armyr bútore zodi aijja Bormar sorkare gormane zodi boro gori ate zodi ham ekkán gori aile mottor, hítara aiyade hol dibo yián. Duniyai loi falana, añára leadership falana ze qualified tola faite, endilla undilla sa beggín. Ehóno asé to yián, hol fes yián. Hore baáre zai, óde hore fundor goi, ham ín gori boi táke. Goro. Buzó né, aziya, haliya, ze manúic moijje, manúic ínottí, ínolla buli, tuinna, tulinna manúic uddá nai de, garoinna manúic uddá nai de, todde matanor hotá bad do. Hone matibo? Tuáñrar nosol hásilot gune, tuáñrar nosol gune. Tuáñra zobin lode, meri lode manúic no. Tuáñra koumore kobza banai farede manúic no. Tuáñra koumore revisit gori farede manúic no. Tuáñrar nosol hóraf. Ribu de kemot asé de nosol beci hóraf. Buzó né? Tuáñrattí fiyal hóraf, tuáñrar wakat hóraf. Tuáñrar wakat fiyal hóraf no óito, aijto 9 bosór amar to kutta táne boitto. Tuáñrar nosol hóraf de. Buzó né? Honó dóilla lorkare morkare sorkare koumor zatiye baáre asé de ítara. Rohingya Salvation Army ore sesai de muimika tuli ainné de na. Hínor, hítarar izzot loi ate tuáñra de soli farodde. Baáror kintu do. Aziya tuáñra zodi mili, foila sátor mazé age asé, ze hén zobinottú añáráre niyalaiye, hén zobinor mazé zodi añára zodi nojuwan ókkolore foror hotá fore, ledar folana dosona elamdar ín fore. Age añára tagor loi adde zodi zinis yiánor ekkána gori añára zobinnan merigan hásil gori na, tagor zura goli na. Sui sui nojuwan ókkolore beggúnore sikká di na, híyan zodi goittá, hamani eddúr no óito. Tuáñrar bútore honó nosol no accíl. Tuáñrar bútore sirif nosol elaka, money like, asé, leadership. Elaka leadership. Leadership gore, manúic gore, tuáñra gore, zobin gore, azadi gore. Zinis sanore hoddúr tolat mazé foóñsai diye hobar né tuáñra? Hobar né? Ribudi kemoti manúic kudu nilo doriyar mazé morer. Tuloinna manúic nai, soinna manúic nai, duniyatte abas doinna manúic nai, honikka, hone matibo? Matibo hone? Insanor kimot gile duz zagói de. No mate de uggwá dec nai musolmanor bútore. Dor kiya? Há, Palestinor mazé edún manúic mari hore hore tuáñra kala hana zobin nani eri degla doriya kala moror. Hen goddúa. Hé? Manúic moredde no, tuáñrar izzot, tuáñra hoto mozar goi de, ribudi kemot asé din, tuáñra hobar né? Ki ribudi diye hobar né Malaysia ye? Hondilla ribudi diye hobar né? Kas boddac gori tago aiyera. Kena gori aiyera. Diki fariba. Bangladecor mazé hókumot kanun boicce mottor, he kanun adde Bormar mazé kanun bud gori, kanun moinno mottor, dine oye tuáñrar bútore ki gore diya, tuáñrare ki gore diya, tuáñra sai tago. Tola taim tákite nizor zobinore hásil goribolla, tagos zuraibolla golai do age. Híyanor zoriya tuáñrare usong gori faribo, ribudi kemori inore. Tuáñra tagos salai fariba, Bormar hotá no funi fariba, Bangladecor hotá no funi fariba. Tuáñra sóile tuáñra zai fariba, Rohingya Salvation Armyr force-ore tagos zurai do, nojuwan ókkol golai do. Baror gine ham no óibo. Buijjó né? Baror gine ziyán gora gore yián hítara gorok goi. Ziyán tarattú gorá foré yían tará goró koumolla. Koumolla gorí muúntu tará niyoli aiyók. Koumor muúntu sabut douk. Mane gura fottí koumottí, fottí zonottí gura nizor koumolla báfi fara foribó, hotá hoi zana foribó, respect gorí zana foribó. Buijjó né? Hóboror mazé hotá nihála di zana foribó, assum beggín. Yá endilla de no. Maiker awaz gele aiyé, ei, añár agote beci nakami ar táki goi, ede budi kemor mazé. Hola na hotá de asé na. Ze duwon mani maijjé ede budi kemot, beggín tuáñra. Beggín tuáñra. Ze duwon zobinor hásil gorí no, zobinor azadi hásil gorí no fare, zobinor azadilla ze duwon kéla yó beggín, beggín tuáñra. Aziya Moge ze manúic mari félaiye. Hé, tuáñra niki buda manúic? Hóborot te hodún Rohingya hóbor buli hoór, ende aiyate hodún. E falana zagat gór fura diye, Moge hote falana gore, tosana gore. Ure buzi de Muhammad Ziyolotti Moge hade manúic kudún golaijje. Hí military hókumote aiyate manúic niyalai diye. Hoi zon manúic. Hínore aiyate ere Mogor midiyaye ki gorer? Arkan Tate óiye hote manúic hín hote, ARSA r manúic ókkol, falana manúic ókkol hote dóri golaijje. ARSA r accá mata makkol heng hoi, heng hoi. Manúic hínore hote sai ana seng hote ehón ziyolotti niyalai der hote heng gor. Buijjó né? Arkan Tate óiye eri der heng gor. Heriye kélar, penti gorer. Hínore zuab de na maninne, hoto mikká zuab di faijjum ar. Zuab diya bole de rait din gúm zai no faijjum. Zuab de na manúic de nai. Hé, buzi de hote ziyolotti manúic kudún eri de, eri de military, ure Mogol ói zai de asé, ar mikká gar. Hínolla talaci honikka ti nai. Hé? Ribudi kemor manúic híne fati bani de manúic híne azadire hoddúrot foóñsai di bole hobar no mara. Hoddúr luksan goijje hobar no. Sarmin Mumike Rohingya morodde buli ki doriyat? Lail loggo fuguda mato niya nai di, soinya nai di. Hé durot foóñsi gi diya. Hé durot foóñsi gi di. Kuttar mora, siyal mora, cúar mora, ar morodde doriyat zai. Hone matibo ar? Boddac aiyé niki? Duniyar mazé aicce 10 bosór man duniya ei matite, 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 matite. Hé uda aiyate doriyar moror gudole matibo hone? Hé? Ribudi kemor mazé hoódde, ribudi kemor mazé agent heng goródde, ribudi kemor mazé agent, Bangladecor mazé bole, ribudi kemor mazé agent, Bormar mazé agent, Malaysiar mazé agent heng goródde dari. Tene, diki bane, mumikka. Kela ana Rohingyar midiyate ana hotá hoór buli hotá hodún kala, foir uror kala heng gori. He hono hunodde, hore kene godin, kicchu nai. Mui tuáñrare odin na hoilum walla gel de haliya foru. Ek second, ek secondor mabela, añárar mabela yián. Hók faite, hók dite. No hoó ar de kela nizam mari táikke duniyaye. Ek second Rohingyar mabela, Rohingyar hók faite. Duniyaye elan no gori yiánore tight gori bori de no dogor. Ham gorer na hon no iba duniyar maze. Ende ham gorer buli hoó diri. Ham gorer buli hoó diri, hon no iba. Hotá hodún hoó de na, kicchu nai. Sirif rasta ekkán, mukabela maze nojuwan faile ribudi kemot beggín golai do. Hono rasta nai. Onno rasta to hoó de óile hinza asé, januaror maincór hujja neiba tuáñra. Bokat sára maincór hujja neiba. Ribudi kemot miting gori guzorot de óile in tuáñrar hono hakikot nai. Tuáñrar zoriya ze zobin, meri, koum aziya beci dóngco óiye. Buijjó né? Héddur gorí no fare koumore, héddur gorí no fare koum. Tuáñrar zobin tuáñra hótom goijjé de, tuáñrar meri tuáñra hótom goijjé de. Buijjó né? Tuáñrar suc gom no, tuáñrar wakat gom no. Faile ribudi kemotti nojuwan ni beggín decor bútore golai do. Rohingya Salvation Army. Hínolla tuáñrar ijjot, duniyar ijjot. Ar hono kiccu nai. Assalamu alaikum.